Nazareth Surgicals, Tipaimukh Road, Hiangtam Lamka ah hospital leh clinic vanzat tuamtuam, OT table, OT light, patient bed leh a dangdang banah laboratory instruments, test kits, reagents leh home care product, digital BP apparatus, nebulizer, portable suction machine leh a dangdang chiklai peuh in muh theih gige ding hi. Medical equipment hiai mun a na lei peuhmah leh free delivery leh installation kon bawlsak thei ding ua, a mun a koihsa hilou vanzat dangdang leng hiai mun pansan a order a bawl theih ding banah servicing leng kon bawlsak thei ngal ding uh. Nazareth Surgicals, Tipaimukh Road, Hiangtam Lamka ah hospital leh clinic vanzat tuamtuam, OT table, OT light, patient bed leh a dangdang banah laboratory instruments, test kits, reagents leh home care product, digital BP apparatus, nebulizer, portable suction machine leh a dangdang chiklai peuh in muh theih gige ding hi. Medical equipment hiai mun a na lei peuhmah leh free delivery leh installation kon bawlsak thei ding ua, a mun a koihsa hilou vanzat dangdang leng hiai mun pansan a order a bawl theih ding banah servicing leng kon bawlsak thei ngal ding uh.